1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˆ uiˍ 4. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ leh meuˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˉ leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te keunˍ ve leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh g'a henˇ taˍ peuˬ ve hk'e, chi beuꞈ nawˬ hui te chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ te k'ai sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ tawˇ peꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui g'a daꞈ g'a kehˬ tuˬ, chi lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve teˇ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai-o. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le daꞈ ve kehˬ ve leh yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ hk'a dehꞈ heuˆ chehˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ hk'aˇ suh te k'ai ve yoˬ. Nawˬ hui oˇ hk'e taˇ te. Kanˉ chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ maˇ g'a te ponˬ te leuˉ leh maˇ g'a te yaꞈ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ peꞈ laˇ taˍ ve hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ chi hk'a peu-eˬ awˬ pon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaꞈ chiˆ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve maˇ heˆ. Daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, chi htaꞈ baˬ taˉ ve chaw lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ baˬ taˉ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ baˬ taˉ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ liꞈ bvuhꞈ laˇ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Awˬ tehˬ k'oˆ ve k'o, Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ le le lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hui haꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh yawˇ hui htaꞈ haꞈ maˇ la tuˬ, ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ peꞈ laˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, awˬ baˬ hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ nyi ma cawˇ tuˬ leh, nawˬ hui chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ g'a ca cuˇ tuˬ, ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ peuˬ ve hk'e, taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ leh, a shu yawˇ te kuiˬ htaꞈ te leh, a shu yawˇ awˬ to laꞈ sheh kanˉ te tuˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ peꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ dawˇ haˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui maˇ g'a dawˇ haˍ tuˬ, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ shiˍ piˇ lawˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ geh teˇ geh k'awꞈ shiˍ veu laˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ chi hk'e hto laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ g'a gaˬ tuˬ maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve teˇ yanˇ, tawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ tuˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ uiˍ ve teˇ g'aˇ ve awˬ hkawˇ leh, G'uiˬsha ve behˬ heh ma meuˆ ve awˬ hkawˇ htawˇ bvuhˬ la tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˉ lawˉ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ hpe lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hpuˇ daꞈ tuˬ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ geh hk'a geh moˬ cawˬ kuiˬ lo ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ e laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui dawˇ sha la tuˬ, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ-oꞈ.